Nyob zoo, hnub no kav peb lub kiab txheeb siv. Lom zem na. Coj peb mus saib qos. Cov qos ntawm no yog noj nyoos qab zib tshaj plaws li cov qos no. Mob plab nkem, koj noj ib yam dab tsi tsis haum, koj plab tsam tsam, koj noj tag nrho mus ntau ua rau koj lub plab cov pa tawm zom zaws ua rau koj lub plab tsam tsam tam sim ntawd, thiab haus cawv qaug tshaj plaws mas koj noj ib lub li no tag xwb zoo cawv kiag. Cov qos no peb muab rau Suav teb tuaj, cov qos no cov nplooj cog ua ib tsob tsob li tsob qos ntoo thiab cov qos ntawm no nws noj qab qab zib tsis zoo li cov qos mab soo na. Cov no tsis tsis mos, cov no qab zib tshaj plaws. Cov no cia ib xyoos los yeej cia tau li. Cov no qab zib tshaj plaws li, cov qos no yog leej twg coj los noj lawm yuav pab tau cev ntaj ntsug zoo heev. Txiv tuaj yij tab tom siav zoo heev. Txog 9 teev. Txiv tuaj yij no yog txiv tuaj yij peb cog rau teb chaws pem no qab zib tshaj plaws li. Cov qos no nplug zoo heev, peb yuav cog tau li uas 8 lub hlis los xwb nplug zoo heev. No txiv tuaj yij, zaub ntsuab. Cov zaub no yog zaub me es lossis zaub hav zoov. Cov ntawm no cov laus qhov muag tsis pom kev noj zoo heev thiab pom kev zoo heev, noj muaj dag muaj sia muaj zog thiab. Koj dhia hav zoov los muaj zog heev, koj mus kiv yij toj los tsis tsaug ceg, muaj zog heev na. Cov ntawm no yog leej twg noj tau cov no lawm zoo heev. Cov zaub ntawm no yog noj nyoos xwb, muab coj ua xya nqaij tsog noj los yeej tau, koj noj nyoos ua zaub tseev los yeej tau tag nrho. Koj nyiam yoj qhawv xyaw mij tooj noj los yeej tau tag nrho. Qab tshaj plaws na. Ntawm no yog cov qos tauj noj qab tshaj plaws, yog no coj ua ntses mov mas cov kua npliag lees haus ntawd nplhawj rau hauv plab na. Yog haus muag heev os cov qos tauj no. Ntawm no yog ib co kooj, kooj npleg. Cov kooj no yog ib qhov dav biam tag nrho, noj qab tshaj plaws na cov kooj os. Yog leej twg xav tau los yeej tau tag nrho cov kooj nyob rau peb lub kiab no. Ntawm no cov qos no ntev tshaj plaws, cov qos noj nyoos, peb cov qos noj nyoos no ntev tshaj. Cov no qos qe los qos suav, qos suav no qab tshaj plaws cov qos no. Kua txob thiab qos liab qhiav, tub yij, pob kws nplaum, qos noj nyoos, cov qos noj nyoos ntug tiag tiag. Nyob rau nej teb chaws twg tsis tau cog mas nej xav yuav no lees hiam rau kuv, kuv mam li xa tuaj nej noob yeej tau. Nej xav yuav ntau los yeej tau tag nrho. No peb cog tag nrho tau cog na, cov no peb cog, yeej cog tau tsis ntev na. Peb yeej cog tau 8 lub hlis xwb lub no. Yus noj ib lub no noj tsau thiab qab zib tshaj plaws, qab zib cuag nkaus pav thaj li hov. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yuav coj peb mus saib cov qos qab zib ne, hais tias cov nplooj zoo li cas, cov kav zoo li cas, cov qos ho zoo li cas no na. Nram no cog ib plag no ntau heev os, kuv coj peb mus saib, kuv mam phoj lub qos rau nej saib na. Ntawm no yog cov kav qos, cov nplooj qos na. Cov qos qab zib no zoo li no. Nws tawg paj thiab, nws tawg paj daj daj li uas cov paj iab thiab na. Nws tawg lub paj daj li no. Tiam sis tsob kav qos nws zoo li no, nws tsis zoo li cov qos hmab hos. Kuv phoj kiag los paus rau nej saib yom. Ntug no, tib ntug kiag no, muaj ntug dawb vog no tias, ntug cuag li ntug khawb li loo xoob xwb os. Ntug zoo heev os. Tsob no mas khawb tau peb plaub kis os, tsob no ib lub tej lub loj muaj 1 kis hos. Dawb paug no na. Peb cov qos no peb cog coj los noj tshav ntuj kub thiab coj muag, tsis txaus luag yuav li cov qos no mas, luag yuav tshaj plaws li na. Tuaj tsawg pab khaib tsawg pab qhua los luag yuav tag nrho. Ntuj nkaus li no, yus ib niag yus noj lub no xwb tsau na. Nram no lawv khawb tau ib tog seev rau nram no, mus xyuas saib lawv khawb no, nws twb khawb ib puas kiv no mas cas lawv khawb laim pawg lug xyoo no xwb. Zoo heev cov no, siab dua tib neeg ho. Xyuas lawv seev no, ub, lawv seev no ntau. Tib tog no xwb, lawv tog no yog nplej mas nyiam nyuam qhuav muaj li kuas 15 kiv xwb, tiam sis yog qos lawm twb muaj li uas 30 tawm kiv, 40 kis lus hov na. Nyab cuag nkaus qos ntoo cov qos no na, nyab tiag tiag li hos. Nej xauj hauv, nyob liab ploog cuag txhia dawb, laus zog tas liab liab li thiab, liab liab li qos liab os koj saib. Qab tshaj plaws li tiag cov qab zib. Koj cov muab chais kiag tawm daim tawv nyias nyias noj xwb ces qab qab zib, qab cuag nkaus noj kab tsib na. Nej pom tau tias cov no thiab cov ntsoj iab tid muaj ntsis thooj ib yam, tiam sis cov ntsoj iab mas nws siab dua saud thiab nws cov nplooj ho ncau ua peb ceg, ho cov no tawg paj ib yam li ntawd, tiam sis cov no es nplooj tsis ua ceg. Cov no siab tshaj plaws txwj tib neeg rov qab xwb. Nyob xws li plag no, plag no mus dua tom hauv li khawb tag mas twb yuav xav tau ib tav na. Ntau heev os. Puag pem hov, pem cov qab hav xyoob pem ib plag pem thiab ntau tshaj. Lwm xyoo mas peb cog ntau tshaj li, tsis txaus luag yuav, tsis txaus li, tsis txaus muag li. Ntau tshaj plaws li. Muag ib kis 20 txhiab xwb, yog leej twg xav yuav los tiv toj lossis hu rau kuv, kuv mam li nqus tuaj. Cov noob tuaj rau nej tau cog hnub puav peb cog cov noj tsiab tag peb cog na. Qhia me ntsis rau nej hais tias yuav cog li cas. Kev cog cog li no na. Hnub puav peb cog lub nco, lub nco liab liab no, lub nco, cov nco liab liab no xwb. Cog hlo lub hauv paus mas ntsis dawj kiag, dawj kiag, dawj kiag ib lub no na. Cog lub nyuag no tiag, cog lub nyuag nco nco no na. Cog lub nco lub tab tom yuav nthawv kaus zom zaws tuaj. Lub no ua ib tsob lawm, ib tsob tes cog tau luaj li tsob no lawm. Tes koj cog tsob no tes lwm hnub tes tsob no ntug tau nyuag ib kaum lub li. Cov no ntug zoo tiag tiag, av zoo mas ntug zoo heev. Thiab nws nyob ntxwg toj siab no rawv na, thiaj li ntug zoo na. Ho nyob chaw qis kub dhau lawm nws ntug tsis zoo os. Cov no mas nws ntxwm nyob toj siab. Yog leej twg xav tau no los ho hu, kuv mam li xa noob tuaj. Lwm xyoo no nej cog lwm xyoo tau noj lawm. Peb Hmoob ua li hais, yog xav kom tau noj sai tes xyoo no cog, noj tsiab cog tes lwm hnub sau nplej tag txog lub 10 hli tes ok, tau noj kiag. Tseem kav nej khawb noj. Cov qos no nej tau tuag tsuag heev na. Hnub puav tuag tsuag tas mas yim huab qab zib heev, cov nplooj no poob tag nrho mas qab zib heev li. Cov qos no koj tso hnub puav txog ncua 11 hlis tag nrho ces khawb tag khaws cia. Koj txawm nka koj noj mus txog ncua li kuas plaub tsib hlis os, nws twb tsis paub ua cas. Koj yim tso qhuav su dej yim qab zoo. Cov qos no yog ib co qos lus Nyab Laj hu tias kum khuai xeeb Đức, của Khoái Sơn Đức. Tias yog cov qos qhov av no, nyob rau qhov cog qhov av tab ib tsob ib tsob xwb. Cov no ntug zoo heev, yog av xwb xoob mas ntug zoo heev, thiab nws ntxim cog av daj xwb. Nws ntxim cog av daj lawm xwb. Yog nej leej twg xav cog no los ho hu rau kuv. Peb muaj noob los tau ib xyoos no xwb tiam sis peb cog tau ntau heev. Ib co cov nyuag no lawv cog muaj 20 kis lus nkas xwb na. Nws cog tau ib plag mus no, nkawd cog plaub tsib caug kis lus nkas mas cog tau ntau heev. Txeev kav, koj txeev kav noj txeev kav muag li os. Nej leej twg xav cog no los ho hais rau kuv, kuv mam li hnub puas xa tuaj rau nej. Ho nej leej twg xav noj ua ntej no los hais kuv, kuv mam xa tsheej com tuaj rau nej twb yeej tau li ntawd na. Nyob zoo os, sib ntsib dua na.